Salmos 119, 9. ¿Con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. Isaías 40:8. Sécase la hierba, marchítase la flor, mas la palabra del Dios nuestro permanece para siempre. Lucas 11:28. Y él dijo: Antes, bienaventurados los que oyen la palabra de Dios y la guardan. Mateo 7:24. Cualquiera, pues, que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Salmos 119:105. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Santiago 1:22. Pero sed hacedores de la palabra y no solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. Mateo 24:35. El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Filipenses 2:16. Asidos de la palabra de vida, para que en el día de Cristo yo pueda glorificarme de que no he corrido en vano, ni en vano he trabajado. Salmos 119:130. La exposición de tus palabras alumbra, hace entender a los simples. Mateo 4:4. Él respondió y dijo: Escrito está, no sólo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Salmos 56:4. En Dios alabaré su palabra, en Dios he confiado, no temeré. ¿Qué puede hacerme el hombre? Proverbios 2:6. Porque Jehová da la sabiduría, y de su boca viene el conocimiento y la inteligencia. Deuteronomio 8:3. Y te afligió y te hizo tener hambre, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú, ni tus padres la habían conocido,
para hacerte saber que no sólo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Juan 1:1. En el principio era el Verbo, y el Verbo era con Dios, y el Verbo era Dios. Salmos 33:4. Porque recta es la palabra de Jehová, y toda su obra es hecha con fidelidad. Juan 7:38. El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Juan 1:14. Y aquel Verbo fue hecho carne, y habitó entre nosotros, y vimos su gloria, gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad.